الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manguripno Allah ayap mana pemagusyain tanu iman tu nasudhatu Allah. Ayap tiruna dhat manguripno Allah na upamakashi ku manusia na syo lawasyan jism udi na badan ugaid manguripno Allah na syudi tanuka pamagusya shi ku Allah na aya wajib na shumakatiru inusyaru agama udi na mga kalima inusyaru agama shiku Allah na giuti wajib apagusyaran tanong shiku di tanong kapamagusya shiku Allah daw syaraw agama agyang kutu akatiru lapal al-jism udi na badan ayino syaro agama nagyang kutwa dhat syawab syakageshu badan udi na jism na igir ayino syar na ayadi malalagwi sya pamikiran manusia na ayapeteru na lawas udi na badan na syubudan manusia akubal syapo tolan rugu amiakam bubi-bubid mangaugat amiakam bubi-bubid si syagyan kuto ajism udi na badan manusia syabab kugiuti mapmama na agyang kuto badan jism ko katawiron ng manusia na daw syaraw agama si kudi ka pamagusya si ko Allah ang kutwa jism kudi nagyang kutwa badan aya ino syar nagyang kutwa dhat syawab sya kagigyang kutwa dhat na mamiminga umani syai na adna dhat yan nagyang kutwa dhat umani syai na bida-bida syo kayo na adna dhatiyan syo pangangayaman na adna dhatiyan syo manusia na adna dhatiyan kasyubudanian syo endu apsyempur na adna dhatiyan syo apoy na adna dhatiyan nagyang kanan ang mga syai kung kamama siya itanurun ng bida-bida siya dhat. Kena ubah siya dhatu kayo na badatar o dhat o manusia. Udi nagyang kutwa dhat o kayo na kena ubah datar o dhat o apoy. Udi na dhat o indu. Syabab siyan mga banginsami, mga oripno Allah na ayap pagusyar no agama kudi ka pamagusya si ko Allah na dhat. Kena ubah badan. Okay na siya mga mubtadi'in na igira ko na pagusyarisiran siya filosofi. Igira ko na ipagisiran kita no. Ino siya Allah paparatian niyo na jismian ay ino syarira nakatiro ng kutwa jism
Giang ko to kini siya niran kita naron siya inusyo Allah adna jismian na ayam mapiar wasimbug na kailangan na matapsil. Mi siya tanokira. Anto na imapipikiriyo si isa giang kanan a jism a inusyariyo si ko Allah. Ba ayam mapipikiriyo na basyo Allah na adna dhatiyan. No ayam mapipikiriyo siyang kanan nakatiro na dhat na uway paparatiyaan nami asyo Allah na adna dhatiyan. Opmano ba ay mapipikiriyo si isyagiyan ka na nakatero a jism na sulawas ko kalalaya meron o di na badan ko kalalaya meron opaman na kubal, sapo, rogo, tulan, mga ugat, tamiyakang babi-babid na si Allah na daada taranan. Kena baginan si Allah. Kaya katir Allah na laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. So Allah na da'ban yan lagid. O syudhat yan na kena ubalagid udhat o manusia. Kas manusia na uayat dhat yan na miyakang babi-babi dagian ko to kubal, sapo, tulan, mga ugat, rogo na si Allah na kena ubanan datar. Gianan isimbag si isagian ko tuan di dataro to apakay siya ka igirakuan na pagbusyar siran sa mga filosofi na kailangan ang mapakatanatanok anto na imapipikiriyo siyang kanan ay jism o ay mapipikiriyo na that na si kami na paparatiya na siya Allah na adna that yan ugi inagian kanan akatero ay jism o di na badan na dianan diamnya ng pagusyaran si iko ay maanan yan na di ka pamagusya si iko Allah. Ikadua mga uripin Allah na si Allah na adna dhat yan anto na ay rupa anagyan ka na dhatu Allah ay asimbaganan mga uripin Allah na siya din siya usayan o sifatu Allah na giuti usayan udhat wallah. Miya pamagusyaitan siya miyaw na asyo dhatu asyo mga sifatu Allah na sifat at tarutok. Kena ubah sifat at kurang. So mga sifatu Allah na daaban yan ka keelim. Kena ubah datarong mga sifatu manusia at keelim. Adna kapagabugrian, adna kapagkalubay niyan. So mga sifatu Allah na daaban yan lagid, kulang-ulangwan o sifat. Sikanyang bu'i makasisipat ko mga sifat yan. So mga sifatu Allah na sifat kamila. Na siya din sa usayan o mga sifatu Allah na ginan i-usayan o dhatu Allah. Ay maanay ni na siya dhatu Allah na dhat a kompleto. Syudhatu Allah na dhat muqaddas, suti mahasuti. Syudhatu Allah na daaban yan datar, adhat. Dimi panaginda syudhatu Allah. Daaban yan datar kupimberang adhat, o mga kaadun ay nadno Allah. Saka mo tumambu asyudhatu Allah na di kapakai ibatanu pakambuntala. Di kapakai ibatanu rupaan siya dataragyan kutwa di kapakai ibatanu pakambuntala irupa siya mga sifat wallah. Naginan din iusayan udhatu Allah. Siya ko kabdi tanurun kapamagusya. Mga uripin Allah, syudhatu Allah na anda matatabu. Nagyang kanan anda dataranan apakah siya mga uripin Allah na kailangan siya kapupakarayan. Rakita no ko kabubaluitan no ang mga Muslim. Kabubaluitan no ang mapaparateya si ko Allah.
anda matatagu syudzat o Allah. Mga uripin o Allah, so mga tao na miyakam bida-bida siran siya parateya. Panarima, si iko katataguan si iko zatu Allah. Anda tanu kituru, anda tampar kituru si zatu Allah. Na miyakam bida-bida siya panarima parateya si mga tao si iko katataguan udi na darpa udi na anda tampar kituru si zatu Allah. Mga oripun Allah ay titua makauntula panarima parateya ko katataguan si iko zatu Allah na su miya alwi si sa Quran na miya alwi sa hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam sebab siya kagisu Allah ilabi mata uku ginawa niya na gusto Rasul sallallahu alaihi wasallam ilabi mata u si iko Allah sebab ro na si sa Quran na syudzatu Allah na si matatagu si itanu kituru si isa giyang kanan akapuruan o arash si isa puro o pamakaadla turuan tanuro na derpa o di na tampar o di na jiha na si itanu kituru si isa puro kena uba si isa giyang kaya bela-bela o di na si isa giyang kaya bebatanu kasi itanu kituru si isa puro ron matatagu syudzatu Allah. Tanto amada kali mga dalilian mga bangin syami, mga uripno Allah. Isa adalil nagyang ko to akiatir uno Allah Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. So Allah na mitekna mipentaw si isa giyang kanan kapuruan o arash. Oh, isanan adalil mga bangin syami, mga uripin Allah. Isa panadalil sa so zatu Allah na santanu kituru si isa puro nagyang kutwa katir Allah si isa Quran. Aamintum man fis samai ay yakhsifa bikumul ard. Ayaman nagyang kutwa katir Allah si ikuma kufar kara Runia na ipakaanta pa ang ekatiro si kuma kufar batabulabu suma kufar sa Makkah sa mutaketiro anyanon sa amintum man fis samai ay yakhsifa bikumul ard. Ayama ano to na ino baka no sumyarig baka no kiada isa kawan kutuhan asi imatatagu sa puro ko kiteng kubnian arkano si ikulupa. Si isagiyang ko to aketiro ono Allah sa ino. Baka no kiada isa kawan. Baka no tetakna. Baka no sasarig. Si ikutuhan amatatagu sa puro. Na piyakatanat-tanak wallah. Si isagiyang kanana ayat. Aso Allah na si imatatagu sa puro. Kena ubay si imatatagu si isagiyang kai ang bala-bala. O di na matatagu si isa buba, si isa giyan ko to akiatiro anyanon sa aamintum man fis sama. Lagian ka na katiro, na dedin abasyan pekalawan akatiro, kakatiro anan po Allah. Isap na katiro Allah, lagian ko to akiatiro anyanon sa ta'rujul malaikat war ruh ilay. Ay maanay niya nagyang ko to kinirupaan niyang kung mga malaika. Nagusto Jibril as yung mga malaika na panaiksiran, pagpamaniksiran, pagpangadapsiran si iku Allah sa puro. Ang ito akiatir ono Allah sa ta'rujul malaikat war ruh ilay, pagpangadapsiran, pagpamaniksiran sa si iku Allah, si isa puro. Nagyang ko to, kialuyaw Allah sa mga malaika na ta'aruj, ay manang to ta'aruj na pagpamanik, panaik, na miya karayarayag, ayama ananan na si Allah,
na si imatatagu, si isagyang kanan akapuruan o arash. Sadid na ba siyan kilawan akatiro. Kaupama kalawan itanwanan na aya mapitiro tano na kapapawali. Ang kuto ayad na piyawal ka na siya Allah siyang kuto at kitiro anyan minun siya ta'rujul malaikat wa ruhu ilay. Isap na mga dalil, mga bangin sami, mga uripan ng Allah, nagyang kuto at kitiro ng Allah sa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafadhun. Mata-mata anatiku Allah as kami na ini bubuami, ini turo nami so Quran, so dhikr. Na gumata-mata anatiku Allah asyip nami so Quran, sa diyon kabinasay. Giyang kuto ada tarutua katiro mga bangin sami, mga uripno Allah, siyang kuto katiro on Allah, sa mata-mata anas kami na ini turo nami, ini bubuami. Na ayama na niyan na sa Quran na si makapupuun siya puro. O nagyang kuto kapakapupuun ng Quran sa puro na ayama na ito na sa Allah. Nakagi sa Quran na katiro Allah. O daabay siya na makasusupak siya bali sa Quran na katiro Allah. Nagyang kuto kiatiro on Allah siya. Inna nahnu nazzalna dhikr na ayama na ito na sa Allah na si imatatagu si isa puro, si isa giyang kanan akapuruan o arash. Na isa nan ang mga dalil, mga bangin sami, mga uripano Allah, sa syudhatu Allah, na si isa giyang kanan ayama na niya na kapuruan o arash. O gain na, giyang ko tamya pang magusitan o samyaw na, agiyang kanan adataranan asifat na di patut na budi kapakai so kapakambun talatan orang. Sebab siya kagi su Allah na pedisa ingaran yan ang kuto al-ghani kawasa mangawasa. Da ba niyang kailangan adarpa. Giniyang kailangan sudarpa. Giyang kuto ay makna niyan na kiatiruan yan nun siya isa giyang kanan na kapuruan aras na kenauba ay maanaw to na ba niyan makakailangan su aras. Ka aya paratietan mo si ikudhatu Allah na mabubulag si ikulamulanguan o siyay. Mabubulag si ikulamulanguan o kaadun. Bainon an khalqi. Pamanaginan ni paratietan. Ayamaan niyan na siyo. Dhatu Allah na mabubulag si ikuyamaan niyan na langulanguan o siyay. Mabubulag si ikuyam upamagagwan na padunagyan ka na upamana arash. Giyanan iparatiyaya o mga sahaba. O Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya patutar kita nuko kabubaluitan ng mga mu'min na aya maparatiya tanu na siyo datar o kaya parati o mga sahaba si iku Allah agu si iku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mga bangin sami, mga uripano Allah, so siya bagisi ko mga tao na mini suway, mini bidagyang ko to panarima iran si iku Allah. Si iku dhatu Allah. Adun mga tao aya panarima iran si iku dhatu Allah. Nagyang ko to pembutuan siya wahda al-ujud. Na isa ini kasagurumpong si iku mga tao. Aya panarima iran si iku dhatu Allah na giyang kuta wahda al-ujud. Ato na iptiroon na wahdatul ujud. Aya iptiroon na wahdatul ujud na giyang kuta ayakumbu kaadin, ayakumbu maaadin na si Allah. Sekalian bu maaadin na si Allah. Giyang kaya pimberang kaadin apakailay tanong na giin na alunga iwallah. Giina tuladan Allah subhanahu wa ta'ala. Ay maana niya na mapian tunad ni ilay na kasi isagiyan ka iya dunia asyay na ginan siya Allah. Ginan siya tuladan Allah. Alunganan o Allah. Giyang kanan ada taranan na paratiyaya na aya kabutusan na wahda al-ujud. Ginan ipanarima iran. Sabab siyan na ayatin dugiranon
Nagyang kaya pemanimbaan pimberang o mga manusia si isagyang kaya dunia na palapalaya din benar. Why? Subsimba sa barahala nang kutap simba niyan na benar. Subsimba sa kayo nang kutap simba niyan na benar. Subsimba sa ator nagyang kutap simba niyan na benar. Aya sabab yan na kagya palapalayad nanan tuladan wallah. Kagya palapalayad nanan along wallah. Na ayatin pikiran na supimberang pepemanimbaan uri na kaya kelasya ku mga tao ko kaya pagagama uri na kaya kwairan siya simba niran na palapalayad nanan benar sabab siya kagya giyang kaya mga syait matatagus isa giyang kaya dunia na palapalayad nanan tuladan Allah, palapalayad nanan along wallah. Na giyanan na ayakabtu siya na panarima na giyan ko ta tigran wahdatul wujud. Na isa amya aloy kiparatiya siya na Ibn Arabi. Ibn Arabi na isa na miya aloy giyanan itindigiyan si kuya maanan yan na panarima yan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, kasagurumpong na giyang ko to mga tao aya panarima iran na giyang ko to tigiran al-hululiyah. O pag-isip na kiran si Allah na ginanitindigiran ang to al-hululiyah. Aya petiron al-hululiyah na giyang ko to tigiran na syukun si Allah na pender pa si iku isa ko mga kaadnian kapakayaan na kapender pa yan nun. Oy, si isa giyang ko to isa si iku ay maanan yan na mga kaadnian. Wah, siya kapili yan ko mga kaadnian na igirakwan na pender pa unsyo Allah na pagkaisay sa siran. Oy, giyang kanan ada taranan aparatiya na isa akiparatiya na siya mga gulat as-Sofia. So siya bagisi ko ay makna niya na mga Sofia, dataro pa mo mga Diubandia, kagagigyan ka na mga Diubandia, na isa nan ka klase, grupo si ko mga Sofia. Na giyanan ayamaan na niya na isa panarima iran, agiyan ko to ayamaan na niya na si Allah, na igirakuan na penderpa si ko ayamaan na niya na isa ko mga kaadnian. Na giyan ka iya datara iya panarima, na apiasi ko mga lokustano na girakwan na adna pa kenekitano kaya nagyang ko to ayama na niyan na katero ang to tigiran na badin na gedung sirupa na ayadin sirupindu. Badin na gedung sirupa na ayadin sirupindu. Ayama na niyan na giyang ko to ataw naskanyan din su Allah. Oy, ginan ipumbetuin sa mga al-hululiyah. Gitu sabab agian kaya siya bagi ko mga Sofia na sabab siyang kanan ada taranan na panarima na igirakwan na tantuap kita ralua giyang kutwa sela-sela iran udi na giyang kutwa kasus sujudiran udi na giyang kutwa ayama na niyan na kapukabubay iran si isa giyang kutwa isa ko mga syekhiran udi nang kutwa syekhiran sabab siya kagiya aya paratiran nun igirakwan na si Allah na dumiyar pa si isa giyang koto ay maananian na syaikhian. Na si syaikhiran na giyuto din si Allah kami isa siran agu giyang koto ay maananian na syaikhiran. Na isa nan panarima o mga tao way datara giyang koto may aluitan mo si mga gulato Sofia na isa nan ay maananian na panarima iran si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kanan adu panarima engko to tigtan na wahdatil wujud agu giyang kaya al-hululiyah na mau upakat sa mga ulama sa giyang kaya datara ya panarima na ikakapir manusia. Oy, uba maparatiyaw manusia ayama na niyan na si Allah na tuladan yan udi na along yan agiyang kayo pama pimbarang kaadin awaya pagkailaitan mo si isa giyang kaya dunia, udi na bumaparati yung manusia. Asu Allah na adna kapender pa yan si isa ko mga kaadnian, away na mau upakat sa mga ulama, agiyang kaya datara iya paratiya na ikakapir. Mga bangay sami, isapan, kagrupo si iku mga tao ko, panarima iran si iku, dhatu Allah,
na syukun syudhatu Allah na dikatawan o ande matatabu o pamagapag-isya kakiran ande matatabu syudhatu Allah na ayap teru niran na dikatawan o ande matatabu syudhatu Allah. Di kena ubasi isa puro, kena ubasi isang kayang bala-bala, kena ubasi isa giyang kayo pamanakuan, buba, na giyang kanan at dataranan, panarima na isanan aribat panarima mga oripno Allah. Kakagiya, aya sabab yan na aya resulta, agiyang kutwa datarutwa panarima, amay ka indalam-dalam na su Allah na di maadan, kaya mawjud. Ini sayan ka, ini sayan ka si Allah, ini ibarat ka si iku Allah, si iku syai adi maadin. Na giyang kutwa, kini sayan ka si iku syai, ku Allah, ku syai adi maadin, na aya resulta to na si Allah, na kena uba maadin. Ngutwa tashbihu syai bil ma'dum, na ma'dum. Pamanang kutwa, kini ibaratan ka ku syai, si iku syai adi maadin, na aya resulta to na kena uba maadin. Lagi ko to ay makna niya nakaptero ang kaun sa syu Allah na dikatawan idarpa dikatano ande matatagu na ay resulta to ko kipendel-del mantanuron na syu Allah na kena ubamaan o ay na miyak kalalaanan akaribatan si iko paratiya o manusia si iko kipapantag niya si iko Allah. Mga bangay sami isapan kagrupo si iku mga tao, makapantag ko panarima si iku dhatu Allah. Na aya panarima iran si iku dhatu Allah, na matatago si iku langulanguan udarpa. Pamagapagisiin lagiran, andi si dhatu Allah na tigiran na fi kulli makan. Si iku langulanguan udarpa, na matatago si dhatu Allah. Di kapakai ibatan uterua si dhatu Allah, na si isagiam kanan akapuruan arash. Oy ayasem baganan titu ku kipagisi kita nung o ande syudhatu Allah na ayasem bagina titu si isagiang kana na mga tao na syudhatu Allah na matatabu si iko kalangulanguan udarpa. Giyang kanan ande dataranan aparatiya mga oripenu Allah, mga bangin syami na adi pendaliliran nun. Sanggot to ay makna niya na si Allah na matatago si iko kalangulangan udarpa. Isa ipendaliliran hun nanggot to akatir Allah si sa Quran, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Ay makna niya nagyang ko to syukya hijraw Nabi tan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agusu Abu Bakar nanggot to kaya pakasulak o Nabi tan Muhammad sallallahu alaihi wasallam gusto Abu Bakar si isagiang kutwa simba ang kutwa palaw na Peter o Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Abu Bakar at tigi na di ka karata ginawang ka kamata na su Allah na peditano o nagyang kutwa kiatiro anyan siya su Allah na peditano na aya siya butiran ro na su Allah na matatago si ko kalangulangan o kalangulangan udarpa datar nang kota kiatirun Allah wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir ay mana agian kota katir Allah na syu Allah na maapdiu mapi ande kanudin matatag udarpa kasyu Allah na kailainian sulangwan udi inilang taman adi iniyo ang galabakan oy ay makna niya na isa na pendaliliran nun mga oripeno Allah. Isa pa na pendaliliran nun siya. Allah na matatago si ko ay makna niya na langwan udarpa. Nang ko to akatir Allah si isa Quran. Wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimu al-alim. Ay makna giyang ko to akatir Allah na si Allah na si isa giya si ko mga langit si Allah Tuhan ko mga langit. Gusto Allah Tuhan si iko mga lupa si kanian na maungangan aya umata o ginan iyay makna niya nakatir Allah si isa Quran. Mga bangin sami giyang kanan ay ipendalil giyang kanan ang mga tawa ay tindigiran na si Allah na matatago si iko langulangan udarpa na dalilanan ang makasisilay dalilanan ang makauuntol,
ribat kya syabuta iran si isyagiang kanan ang mga katero Allah. Paganeron mga uripin Allah na siyo akal na diniyanan ng terimaan. Iba siyo Allah na matatagusi ko kalangulanguan udarpa. Aya sabapian na upama kaayamaanan yan na siyo Allah na matatagusi ko kalangulanguan udarpa na isa akisabut siya ng pamikiran, ino diterima o pamikiran, ka isa akisabutian nun, kisabuto ng pamikiran, na syuzatu Allah na madagal. Syuzatu Allah na madagal. Kena ba syuzatu Allah na ba isa-isa? Why, na syu pamikiran na diniyanan ng terimaan, iba makadagdagal syuzatu Allah. Ikadua, ad yung katerima o pamikiran, liyo pa nagsisagyan ko ta mga ayat, inaluy tanong, na upama katiru at tanwasyo, zatu Allah na matatagusi ko kalangulanguan udarpa, na ay makna ini na syu Allah na matatagu kudarpa amarsik, na matatagu kudarpa alimpiyo, na inu mga day, terima ananan o pamikiran o manusia. Inu syu Allah na miyambusan yan ang kuto katiruan siya sa Quran, wama qadarullah haqqa qadri. Ay managiyang ko takatir Allah, wama qadarullah haqqa qadri, na dairan betadin syu Allah si ikutitu adaradatian. Dairan betadin syu Allah si ikutitu apangkatanian. Dairan betadin syu Allah si ikutitu ayamananian na darpayan. Oy, nagyang ko to kaptiru at tanurun, kaptiru ono tao, sa syua Allah na matatagusi ko ay makna niya na langulanguan udarpa na ay makna ini na upama na syua Allah na matatagu kuma limpi wadarpa na matatagusi ko ay makna niya na marsika darpa na syua pamikiran ng manusia na diniyan na terimaan. Ikatlo mga uripin Allah, mga bangin sami, na miaaloy sa hadith, agi ko nagyang kaaya dunia, agusyo mga langit na upama kaayama na niyan na pagibaratan siya ikuayama na niyan na kumpir siya ikukursi ay nadno Allah. Nagya ko nagyang kaya mga langit, agiyang kaya mga lupa, na ayab o kala o langit, mga langit agusyo mga lupa, kukikumpir nun siya kursi ay nadno Allah. Na datarang ko tuwa, kala ang ko tuwa rinti, siyang kutwa, kipilbud na kaon si isagiyan kutwa, miya kalala disyerto. Nagyang kutwa, kibuta nagyang kutwa, miya ito arinti si isagiyan kutwa, miya kauladula da disyerto. Nagyuto'y kala o dunia, away mga langit, agusulupa si iko, kiabay niya si iko, ay makna niya na kursi ay nadno Allah. So, man so kursi, na upagubay na kamambu, so kalaiyan si iko arsh, inadno Allah. Oy, nagimambu ang kota kursi na ayak kalaian na dataragiang koto ayama na niya na rinti inilbud ka si isagiang koto ayama na niya na miyakaula da disirto agiang koto di ka kananang si isagiang koto ayama na niya na rinti. Oy, si isagiang koto miyakaula da disirto na dataro tumambu so kala o ay maana niyan na kursi ay nadno Allah, ko kiabay niyan si ko arsh inadno Allah. Na so Allah na akbar min kulli shay. So Allah na mala adi sulangulanguan shay. Na ande manayan, so Allah na kapagasulidian si isagian kayo pamana, miyakay ito akaadn, upama ka si isagian kayo dunia, kakagi dito maan ang kuto ay maana niyan, na kaptero at tanurong siya so Allah, na matatagusi ko ay maana niyan, na langulanguan udarpa, makasusulid si isagian kayo pama na dunia, makasusulid si ikolopa, makasusulid si ko ay maana niyan, na mga langit. Mga bangay sami ang pamamakinan. Giyang kuto, katero inna Allah ma'ana. So kabubaloy wallah apitino. Ato na bisi ma'nanan. Baanan katero amajaz, anta akakatero hakika. Oy. So sabagi na pitupsir niraran sa majaz. So sabagi na pitupsir niran sa hakika.
Aya petiru na majaz mga oripno Allah nagyang kutwa inusyar ka ang kutwa kateru sa salakawa mapipikir ka maanan yan. Nagyuti petiru na majaz sa ikubas sa Arab. Ay ibarat yan na ang kutwa ay maanan yan na kiyateru ang kaon siya si Zaid na mata si Sabitan. Mata si Sabitan. Giyang kutwa kiyateru on siya si Zaid na mata si Sabitan na ayaw mapipikir na majaz. Ayaw maanan yan na kanauba munopunui ayaw mapipikir na si Zaid na miyama siya sa mata siya Sabitan. Ka ayat itu mapipikir mamaanaw to na si Zaid na kaulita manusia. Si Zaid na malait na manusia. Si Zaid na bubuyid ang manusia. Uli dagiyan ko to akiatero ang kaon siya si Zaid na matas ayama na niyan na pantalon uli na sarwar matas si kasirwar oy na kena ba munopunoy ba ayama pipikir na basya ki niya Zaid na ayama na niyan na ayadi niyan pamiliin na sarwar yan na langwa na matas langwa na mapuro ka ayat itu mapipikir na si Zaid na mapuro ataw matangkad ang manusia oy na giyang kanan aw pa man akiatero on Allah sa inna Allah mi'alwi tanu ayat wa huwa alladhi wa huwa ma'akum aynama kuntum. Anto na mapipikir siya baanan majaz anta ka maayama niyan na haqiqa. So sabagi na ayib tafsiriran siya na majaz ayama anan yan na sukunsu Allah na ayami pagpedatan nang kutwa kata unian ayami pagpedatan nang kutwa katawin yan nakitano gugiang ko to kapkilian yan nakitano o gitu isya ako ibtib shiriranon o gait mga oripno Allah nagyang kanan akatero na hakikanan hakika ako pagay panayama na niya na makaprag siya giyang ko to hakika o giyang ko to majaz o ginaginan na hakikanan o yung kanan nandidataran na akatero o ay sabab yan mga oripno Allah siyang ko to karubaluin niya na hakika nang kutwa kaapedar tanu si iku Allah na diang kutwa ay makna niya nang kutwa karanin niya nakita no sabab siyang kutwa kapag kagaganian nakita no kapag kagaganian oy kakagigiyang kutwa karani na gugiyang kutwa kaapedir kau say na dipintiyan si iku kabagrian ki dipintiyan ko sifat yan ay barat yan na so pelin agusyo trak ko ki kumpir non ko andi marani ko plane ko kasungiran si isa Mindanao agusyo trak na ayakile tanong nang ko to sifat ang ko to dua oy so trak na ayama ptiru tanong na mawatan lagi Mindanao na andi to sabab siyang ko to sifat yan aya sifat yan lagi ang ko to malumbuti ka pala lagu gian ko to plane na ayama anan yan na ayama ptiru tanong na gimin denaw na marani o ay ko ayama anan yan na kaptiru aon kipagisi kita noron ko makapantag ko plin siya datarang ko to akiatiru ano Allah wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wat ad-da'i o pagisi kanong o pagisi ka mga uri penakan o pagisi niran kaya Muhammad pagisi na kuiran kaya Muhammad na ayatiru ang kakiran na siya kan na marani. Wa siya usang ko to kapdir kita kapdatan si ko Allah. Ay maana niya na giyang ko to katatag Allah siya giyang kanan akapur anu arash. Oy na kena uda ta'arudian da komplikyan agugiyang ko to kabubalui o Allah apeteno maapeteno. Sabab siya giyang ko to ay maana niya na kasisipatan yan mo to da ang bidaan o marani agusyo mawatan si iko Allah. Oy, daang bidaan o mga darpa si iko Allah. Daang bidaan o mga masa si iko Allah. Kasyo mga darpa na palapalay din marani si iko Allah. Kena ubada tartano, asyo mga darpa na miya kang bida-bida ko kipupantagan tanoron. Kaadna manararanir kita no, na adna mawatanar kita no, kasawab si isagiyang kutwa sifatan. So Allah, na kena ubong bida-bida si mga darpa, kena ubong bida-bida si mga masa, na sabab si isagiyang kutwa, kena ubong bida-bida si mga darpa ko kawatan, agusyo karani, agusyo mga masa, na pimpasaw Allah ang kutwa tigina, wa idha sa'alaka ibadi anni, fa inni qaribun ujibu da'wat ad-da'i. So katubangin yan,
si isa giang ko to ay makna niya na matatago si isa Amerika na datar no to suka ke tabangirian ko ay makna niya na matatago si isa giang kayo pamana Pilipinas iko kagaan oy na ay makna niya na siya wabsyan ko to ay makna niya na damakang bida-bida siya mga darpa na gusto mga masa si iko Allah na giang ko to tiagiraw Allah wa huwa alladhi wa huwa ma'akum aynama kuntum na upagilatan no to na giuto na haqiqa na daaban yan taarud aw giang ko to kaubalwi o Allah asi isagian kana na ayama na niyan na kapuran o ayama na niyan na arash mga bangay sami sumpatan tanong ini si ko pagataling umamasa o ay si ko mga pedagawi sa siya ko utama na bala-bala siyang kan wallah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وهل فكرت كيف تؤدي حق الله عليك؟ إن حق الله على عباده أن يوحدوه ولا يشركوا به شيئا. والتوحيد ثلاثة أقسام: توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. فتوحيد الربوبية هو إفراد